Immancabile qui a Villa Cupino il nostro amico Vincenzo Mosca. Ciao Vincenzo! Ciao, buonasera a te Buonasera, e buonasera a tutti gli amici che ci ascoltano da casa e i fratelli Marigliano. No, ti stavo notando e stavo pensando che quando venivi all'inizio qui a Villa Cupido eri un po' impacciato, intimidito, invece adesso hai preso proprio le redini in mano, voglio dire, ti sei sciolto come un calippo al Sì, sì, sole. adesso mi sento in famiglia. Oh, ebbene, sei, veramente fai parte oramai della nostra famiglia, quella di Villa Cupido, dei fratelli Marigliano, però appunto parliamo di questo lavoro discografico che bolle in pentola, sta quasi per uscire, e di questo singolo che quest'oggi ci fai ascoltare. Sì, il singolo è intitolato Chillu Guaglione, autori Jenny Valentino e Davide Russo, arrangiamenti Davide Russo. Ecco, e allora vogliamo parlare anche un poco, tanto per trasire un poco in dascazzetto breve, un poco come dire della trama di questa canzone. Sì, allora parla di una coppia di innamorati che questa ragazza conosce questo ragazzo e si innamora e diventa il principe della sua vita. Oh, quindi sempre e solo trionfa l'amore Sì, in tutte queste belle l'amore canzoni. vince sempre. È vero, l'amore vince su ogni cosa. Beh, ma io comunque, scusami, ma lo devo fare con il cuore, devo salutare tutta la tua splendida famiglia che quest'oggi è qui con noi a Villa Cupido, Sì, la la tua mando un forte nonna, la tua bacio. mamma, il tuo papà, la tua fidanzata e il tuo fratellino. Ciao a tutti, vi voglio bene. Ok, allora a questo L'hai sempre punto salutata da qui la nonna, Adesso è qui. Stavolta t'ha portata qua. Com'è, com'è? Alla Maria De Filippi, com'è, com'è? No, alla Raffaella Carrà. La nonna di Vincenzo Mosca è qui! E allora, a parte gli scherzi, siamo a Villa Cupido, una bella trasmissione a livello locale, non solo. Annunciamo questa canzone, ma prima salutiamo a tutti gli amici di Villa Cupido, vai! Sì, io faccio un saluto a tutte le persone che ci stanno seguendo, come ho già detto prima. E A zio Antonio. Sì, a zio Antonio, a zio Enzo che è sempre nelle barre e mi segue sempre. E che dire, un bacio a tutti i miei fan, è stato tutto quanto in cuore mio. Maro, beh, un po' cappella la canzone che canti? Perché chi si guaglione che tu sonnavi e vivere con lui è diventato normale. Si è proprio sciolto assai assai, adesso non è più timido. Vincenzo Mosca, vai! Una carezza, una risata, quanta cosa carnale tarata, un regalo, una serata, che ti tiene scetata e nottata. Pare niente, si contenta, si dà stregna con un vaso, si perde innamorata di te. Perché soltanto lui che ti fa sbattere il cuore, fa bello tutte cose solo con due parole. È troppo innamorato, si è cagnato, a quando che lo giorno t'ha incontrato, ma state buono insieme, e il pensiero è che le vuoi sposare. Perché chi si guaglione che tu sonnavi, e vivere con lui è diventato normale. Ma quando non lo viro ti sento male, ma questo è il vero amore, è una cosa normale. In te c'è sempre lui, figlio vostro coro, e tu batti per lui. Una promessa mai mancata, tutto quello che cerca le rate. Quando scusa con un vaso e passava nottata scetata. Pare niente, si contenta, si dà stregna con un vaso, si perde innamorata di te. Perché soltanto lui che ti fa sbattere il cuore, fa bello tutte cose solo con due parole. È troppo innamorato, si è cagnato, a quando che lo giorno t'ha incontrato, ma state buono insieme, e il pensiero è che le vuoi sposare. Perché chi si guaglione che tu sonnavi, e vivere con lui è diventato normale. Ma quando non lo viro ti sento male, ma questo è il vero amore, è una cosa normale. In te c'è sempre lui, figlio vostro coro, e tu vivi per lui. Ma state buono insieme, e il pensiero è chi le vuoi sposare. Siente male, ma questo è amore, è una cosa normale. In te c'è sempre lui, piglia 'o posto d' 'o core e tu vivi per lui.